felis i dushi anochi, kerido televidentenan i tambe oyentenan di Bos di Boneiru. Bon bini na e E-News di Energia TV. Awe nos ta pará na djaweps 12 di sèptèmber 2024 i pa mi, Misulen Eugenia Gumbs, un plaser inmenso pa un bia mas ta den bo kas presentando bo e E-News. Ban pasa ku mi mesora den e titularnan. Na Boneiru, web a restaurá interupshon di koriente pa henter Boneiru. Titular Hulanda, lider di BBB Caroline van der Plas ta menasá renunsia komo parlamentario. E titular den region, CMC, ta bai risibí 252 mion florin di gobièrnu den kuater aña. Lei no ta stroba Otmar Oduber di partisipá na elekshon. Merka a imponé sanshonnan nobo kontra funshonarionan venezolano. E titular deportivo, Asosiashon di Prensa Kolombiano ta pidi sanshon pa Emiliano Dibu Martinez. Kerido televidente i oyentenan, esei tabata notisianan ku mas a hala atenshon. Nos ta ban a open korte komersial. Ora nos ta bek, nos tin tur informe den detaye. Keda ku nos. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Ki ta hasi nos e eksperto? Kada hap! I ounke ta imposibel pa sa kuantu hap a keda tumá den historia di KFC, kada un ta konta, paso nos sekreto ta pasa di un boka pa otro. I nos sa ku e promé hap nunka lo ta e último. Kentucky Chicken Sandwich ku su kaliña mesklá tres bia ku mansa di pan, mayones di kalidat superior, augurk den su pan suave i dushi kayente. Nos ekspertisio den un sandwich, Kentucky Chicken Sandwich. Bon bini bek huntu ku nos i nos ta pasa mesora pa nos promé informe di Boneiru. Trahadornan di Water en Energiebedrijf Boneiru, esta web, a traha henter anochi pa restablesé suministro di koriente. Manera anunsiá durante e rueda di prensa di 11 di sèptèmber 2024, e ekipo tabata trahando pa lokalisá e kousa di e problema. Ku yudansa di ekipo speshal pa midi e lugá di e problema a ser identifiká. E problema a ser kousá pa un daño den e konekshon di kabel na Kaya Korona na altura di Garage Cordia. Durante di anochi di 11 pa 12 di sèptèmber pa un or di mardugá e reparashon a kuminsá. E trabounan pa suministrá Boneiru bèk kompletamente ku koriente a sigui durante oranan di mardugá i a kaba trempan den oranan di mehinta. Pa seis or di meinta e problema tabata kompletamente resolvé ku e skema di skakel no tabata nesesario mas. E kousa presis di e daño na e kabel ainda no ta konosí i por a ser kousá pa diferente faktor. E parti dañá di e kabel a wòrdu mandá pa investigashon forensiko pa un burou independiente. Na e momento aki e situashon di kontrolá i stabil. Web ta karga su responsabilidat komo kompania di utilidat pa garantisá un suministro di koriente konfiabel riba e isla. Web ta konsiente di su ròl krusial den bida di tur habitante i negoshi di Boneiru. Pa e motibu aki web ta kontinuá invertí den infrastruktura, teknologia i forma su trahadónan pa prevení problema den futuro i pa solushoná problema aktual. Web Boneiru ya a kumpra ekipo ku por detektá daño trempan na kabel. E ekipo aki tabata planifiká pa ser instalá komo parti di e renovashon di e ret di web nobo. Manera informá durante e rueda di prensa, instalashon di un transformadó nobo i instalashon di skakel di alto voltahe na SCADA, esta SCADA, ku web ta trahando riba dje pa e último tres añanan, lo keda kla den yanüari 2025. Na mes momento, e ekipo nobo pa midi lo keda instalá. Ademas, web a hasi un skaneo grandi di e ret di awa i koriente durante e último aña pa medio di fotografia digital. E skaneonan ta yuda pa detektá apnormalidat den komponente di manera ku por hasi mantenshon práktikamente. I web ta oumentando kantidat di transmishon na sistema nobo. Ta spera ku pa yanüari 2025 esaki lo ta kompletamente den operashon i un kapasidat mas grandi. Direktor di web Raymond Roy Silberie ta duna mas detaye tokante e desaroyonan na web. N'e momento aki nos ta oumentando nos kapasidat di transmishon pa loke ta trata nos transformatornan na web nobo. Anto personan ku no sa web nobo ta banda di e vèlt Elion Flores. Ta un stashon kaminda ku hopi energia ta yega for di Quantum Global. Right? Einan nos ta oumentá e kapasidat ei. Esei ta nifiká ku bo tin e oportunidat ei ori pa transmití hopi mas for e planta di produkshon i hiba na e planta na e parti kaminda e distribushon mayó ta kuminsá. Pa duna un indikashon nos tin tres aña kaba bezig ku esaki. E ta eksigí planifikashon rigoroso, e ta eksigí un engineering pa bo hasi algu, bo ta bai hasi un invershon di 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 hopi aña. Dus bo mester sòru tambe pa e ta bon, bo tin ku tene kuenta tambe ku finansieramente bo por karg'é. Bo tin ku tene kuenta ku bo tin kapasidat di ehekushon pa por hasié i e ta tuma su tempu tambe promé ku e ta in place. Pero esei ta un di konan ku nos ta hasi, nos ta hasiendo ku ta oumentá e trans e kapasidat di transmishon na web nobo. Anto e espektativa ta ku segun planifikashon na yanüari 2025 esei lo ta okey. Right? E ta in place, anto yori nos tin un kapasidat mas grandi ku nos por bai drenta e periodo kaminda e demanda ta mas altu durante e aña. Right? Nos a nos ta bezig tambe ta restrukturá e ret di distribushon pa por apará mas kapasidat i prepará pa mas kresementu ku nos ta verwagt. Right? Anto ku restrukturá mi ke men ku nos ta nos ta pone e ret den konfigurashonnan kaminda nos ta parti e e transmishon na e lugá di e demanda mas optimal ku ta posibel. I nos ta verzwaar kaminda mester pa por yega ku e energia kaminda e pedida ta, kaminda e demanda ta. Un kos mas ku nos a hasi ta e ta bai asina rápido i e ta algu ku ta bira mas kompliká ora pa ora ku nos ta digitalisá tambe algun, nos ta digitalisando e ret di. Nos ret di distribushon i transmishon loke ta duna nos mas fasilidat ku bo por monitoriá mas mihó. Bo sa presis kiko ta pasando, kua energia ta bai den kua direkshon, ki ora, na ki kantidat, etsetera. Esaki ta sòru tambe pa nos por analisá den Sirkumstansianan manera pasa dianan aki hopi mas lié, nos tin informashon al kaso mas lié ku nos por analisá, determiná e kousa i tambe hasi ahustenan mesora. Den último aña web a hasi invershon, ounke e eksperensiá kresementu, ta enfrentando desafionan den kapasidat pa implentá invershonnan. CFO di web Joan Balentin Nicasia ta duna mas detaye tokante limitashon. Dat web krijgt om dit uit te leggen. Ik ga dit vertalen. En eigenlijk dezelfde nieuws eigenlijk dat mijn collega Roy heeft aangegeven, ga ik proberen in het kort aan te geven van wat er aan de hand is. Op de eerste plaats, we hebben heel veel begrip en wij willen natuurlijk onze excuses aanbieden voor alle ongemakken die het volk heeft ervaren in de afgelopen periode. En dank voor het begrip ook en ja, het geduld. We hebben nu eigenlijk ervoor gekozen om het nieuws op deze manier zelf vanuit WEB aan het volk te geven. Zodat iedereen van onszelf kan horen wat er eigenlijk aan de hand is. De realiteit is eigenlijk dat de instabiliteit te maken heeft met verschillende factoren. En ik zal eigenlijk in deze persconferentie aangeven in een aantal zaken wat er aan de hand is. Op de eerste plaats ga ik even aangeven een beetje over een trend. Wat er eigenlijk de afgelopen jaren heeft plaatsgevonden. Vervolgens ga ik even iets meer in over wat er de afgelopen tijd, afgelopen dagen heeft plaatsgevonden, specifiek. En daarna ga ik eigenlijk aangeven van hoe wij rust creëren en ook nog wat wij op korte en lange termijn aan het doen zijn. Over het algemeen kunnen we zeggen. I kambiando di informe, nos tin ku miembro di Konseho Insular Iona Chirino ta elaborá riba suseso di reunion ku a tuma desishon dia 3 di sèptèmber. Kaminda a trata di dos kambio di presupuesto. Konsehal Chirino ta haña ku ta mishi ku un parti importante di demokrasia. Tabata un tópiko ku ami ta konsiderá sumamente importante durante e reunion di toma di desishon. Ta trata aki di kambio di presupuesto, di dos kambio di presupuesto pa aña 2024. Na momento ku e diputado a kaba di duna splikashon riba kambionan ku ta bini, ami a pidi e presidente di konseho pa nos hasi un debate, habri debate, diskushon riba e tópiko di kambio di presupuesto. Lamentablemente, mi a keda di vote out dor di koalishon, pasobra hendenan di koalishon ta haña ku a atendé e tópiko aki ampliamente durante di reunion di komishon fiho. Anto, mi ke pa pueblo komprondé ku ta mishiendo aki ku un parti mas importante mes di demokrasia. Kaminda ku koalishon ta nenga oposishon di tin un debate den sala di Konseho Insular, kaminda ku lo mester tin debate. So debate nan polítiko ta den durante di reunion públiko e ta pasa. E reunion di komishon fiho, ta reunion pa por informashon, reunion pa por puntra, reunion pa konseheronan por duna informashon. Anto, e debate polítiko mes, riba tópikonan ta sosodé den e reunion di toma di desishon. Anto, aki nan, na momento ku mi a pidi pa nos por haña, habri e momento pa nos por debatí, lamentablemente, usando ku nos a papia kos aki ampliamente den komishon, a bisa ku no tin mester di sigui papia. Kaminda ku na final di reunion di komishon nos a haña un dokumento nobo, ku nos yama nota van wijziging, nota di kambionan. Anto, e nota di kambionan, nos no a papi'é den komishon. Huntu kuné, nos a haña un karta ku e bestuurscollege ta manda pa CFT e dia di reunion ei. Anto, e karta di CFT aki un karta mas importante mes, pasobra CFT, riba su reakshon di promé kambio di begroting, a bisa ku no ta di akuerdo ku loke ku gobièrnu, bestuurscollege, a manda den e reportahe. Anto, el a bisa bestuurscollege e no ta akordá e promé kambio di begroting. Aunke CFT no tabata di akuerdo ku e reportahe, bestuurscollege diputado di Finansa a sigui ku e trabou. Segun konsehal Iona Chirino, ta komentá ku e diputado a manda un karta na CFT, pero Eilandsraad no tabatin oportunidat pa debatí kontenido. Señora Chirino ta duna mas detaye. Esei ta nifiká ku gobièrnu di Boneiru, bestuurscollege, diputado di Finansa, a sigui gewoon ku su trabou na mas ku CFT a bisa ku no ta di akuerdo ku loke ku boso a entregá. Ta bini un di dos proposishon di kambio i riba di dos proposishon di kambio CFT a bisa mesun informashon, hasiendo referensia na promé biaha ku el a bisa ku hey, mi no ta di akuerdo, boso no por duna un reportahe asina aki, anto mester kambia sierto aspektonan. Anto gobièrnu di Boneiru, lesa trobe, diputado di Finansa, ta manda un karta pa CFT, anto komo Eilandsraad nos tin ku bai di akuerdo ku simplemente lesa e karta. Mi ta haña ta falta di rèspèt esei ta pa miembronan di Eilandsraad. P'esei mi a pidi pa nos a habri debate. P'esei mi a pidi laga nos ban papia. Anto mi por laga di ta di akuerdo ku e kontenido, pero mi ta haña si ku no por kita for di ningun miembro di Konseho Insular e oportunidat pa por debatí. Anto mi ta kere ku riba esaki mi ta bai bèk serka e señor gezaghebber, ma laga e dianan di fiesta por a pasa, pasobra nos ta tin un fiesta muchu grandi i importante ku ta e fiesta di Dia di Boneiru, pero mi ta bini bèk si riba e echo aki ku no por stroba Miembro di Konseho Insular di papia solamente bisando ku nos a debat nos a atende topikonan den komishon fiho. Anto esei ta loke ku ami ta yama nan diputadonan i miembronan di Konseho Insular ku semper a papia di kuentas klaras, ku semper a papia di transparensia, ku semper a a papia di boka grandi ku mester tin Mustramentu di papel, mustramentu di informashon, awe nan ta den bestuurscollege komo koalishon i awe nan ta hasi no manera ku koalishon anterior tabata hasi, nan ta hasi pió ku loke nan tabata hasi. Mi ta konsiderá esei, mi ta konsiderá esei komo un bèrgwensa, un bòftá den e demokrasia ku nos ta papia di dje. I televidente oyentenan, ta momento pa nos bai pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas informe. Señora para check con Rietje con su porta el a sali. Señora, Benny. Landsloterij. Awor bo por scan-e! Check bo brièchi ganadó, un dos tres fásil fásil, brièchi scan, www punto landsloterij punto org. Ata bo sa! Back to school a la carte ku Telbo! Basic internet pa 25 dòler, Advance pa 50 dòler. Adishonal bo por buta un MiFi di shen gigabyte òf un tablet di Samsung Tab nuebe òf un telefon Samsung A 5 i tur esaki na un Prijs di Back to School. E kampaña di Telbo ta bálido di 12 di ougùstùs te ku 13 di sèptèmber 2024. Bo époka di skol ta esun di mas dushi di bo bida, pues disfrutá i hasi bo bèst na skol. Kòrda ku Telbo ta di bo i semper serka bo! Hey, bo gusta ora bo bin laman e bichin ta limpi? Pa mi, esaki ta hopi importante pa nos y nos medio ambiente. P'esei mes, Selibon a zorg pa container di sushinan na nos beachnan. Pero nos mes mester separa nos sushinan. Container berde ta pa resto di cuminda, container geel ta pa glas, container blauw ta pa carton y container di hero ta pa carbon. Separando e sushinan ta haci Selibon su trabou hopi mas facil pa un medio ambiente sano y beachnan limpi. Ban sigui cuida Boneiru! Selibon. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up Departed, broken hearted Bon bini bek huntu ku nos i nos ta kontinuá ku nos informenan di Boneiru. Den un empeño konhunto pa mehorá e efektividat di reintegrashon di detenido na Hulanda Karibense, riba diesun di sèptèmber 2024 a firma un deklarashon di intenshon importante durante un sekshon di kadena. Direktor di Instituto Hudisial Hulanda Karibense, Wibo de Vries, ta amplia. Een ketensessie gehouden met ketenpartners die belangrijk zijn in het proces van reintegratie van, van gedetineerden. Er zijn een aantal aandachtsgebieden die we geborgd willen hebben voordat gedetineerden uiteindelijk met ontslag gaan en dus de maatschappij weer ingaan. En dat, dat zijn aandachtsgebieden die, daar moet je denken aan werk en inkomen, een geldig ID, het sociaal netwerk moet op orde zijn, schulden moeten eigenlijk vereffend zijn. En daar heb je ketenpartners voor nodig om dat te organiseren. Als je het hebt over woningen bijvoorbeeld, ja, dan hebben wij de hulp nodig van hulp nodig van de Fundación Cas Bonaireana bijvoorbeeld. En daar hebben we het vandaag over gehad. Van hoe belangrijk dat is om mensen die tweede kans te geven die ze nodig hebben als ze weer terugkeren. Dat doen we natuurlijk ook om te zorgen dat mensen niet recidiveren. Daarmee bedoelen we dat we niet willen dat mensen weer terugkomen en vervallen in oud gedrag. Dus die kansen die willen we vergroten. Nou, dat kunnen we natuurlijk niet alleen. Deze dag is georganiseerd door de reclassering en de justitiële inrichting Caribisch Nederland. En dus hebben we de ketenpartners die wel belangrijk zijn in dit proces, die hebben we vandaag uitgenodigd. En eigenlijk hebben we dezelfde vraag die u nu stelt, proberen te beantwoorden, zodat iedereen weet wat is daar nu voor nodig. En nou, wij hopen dat dat vandaag geslaagd is. Maar omdat we ook iets van ja, een soort van intentie willen uitspreken met elkaar om dat toch straks te doen. Hè? Want iedereen, ik snap dat natuurlijk wel, iedereen heeft ook zijn eigen business. En kan natuurlijk ook wel na deze dag denken van ja, oké, het was een mooie dag, maar wat is nu het vervolg? Nou, die intentieverklaring die we nu net getekend hebben, ja, die moet er eigenlijk voor zorgen dat mensen uitspreken van ja, wij gaan dit doen, wij gaan ook helpen. En voor ons is het belangrijk dat wij straks nu, na de teken van die intentieverklaring, met de ketenpartners werkafspraken maken over hoe we dit proces verder gaan invullen. Nou, eigenlijk per direct, hè, want we hebben nu de intentieverklaring getekend. En nu weten we mensen ook na de dag van vandaag van nou oké, wat is mijn onderdeel, wat is mijn aandeel? En nu gaan onze beleidsmedewerkers ook met de diverse instanties praten. En kijken van nou oké, hoe gaan we dat nou in de praktijk doen? Als iemand een woning moet hebben, hoe gaat Fundashon dat dan doen? En wat moeten wij doen om dat mogelijk te maken? Dus echt praktische afspraken maken om er een goed vervolg aan te geven. Nou, dat is heel erg belangrijk, want kijk, waar je het eigenlijk over hebt, en dat denkt niet iedereen aan, is de veiligheid van ons eiland. Hè, want wat we willen is dat mensen die een misstap hebben begaan, dat die dat niet nog een keer doen. Maar dat ze ook de kans krijgen om in hun eigen habitat, dus hun eigen eiland, maar ook hun eigen omgeving, een tweede kans te krijgen. En dus ook gewoon, we hebben vandaag filmpjes gezien van een ex-gedetineerde die werkzaam is bij Selibon. Nou, dat is een succesverhaal. Die heeft zijn leven weer opgepakt. Nou, dat wensen we natuurlijk iedereen toe. Hè? Dus het gaat ook om veiligheid. Dat mensen het idee hebben, nou oké, ik heb iets gedaan, maar ik word toch ook weer wel geaccepteerd door de maatschappij. Nou, daar hebben ze natuurlijk bepaalde tools voor nodig. En daar hebben we het vandaag over gehad. I den otro informe nos tin ku CBS huntu ku kolaboradónan a hasi un konteo inisial di edifisionan riba isla pa haña mas klaridat tokante nan estado aktual. Analista estadístiko i bosero di CBS Esther Meyer Sidney ta amplia. Un investigashon inisial ku a wòrdu hasí pa wak kiko ta e kantidat di obiektonan ku tin riba nos isla pa loke ta trata edifisionan. E manera ku esaki a wòrdu hasí ta ku personanan kolaboradónan di CBS a hasi un konteo di kiko ta edifisionan ku tin, kiko ta nan estado, si nan ta wòrdu habitá si òf no, entre otro. No solamente vivienda, pero tambe e funshon eigenlijk ku tur loke nos ta yama gebouwnan tin, si ta ofisina, si ta pa biba, si ta kon e ta sita, si ta dos bou di un dak, si ta ku mas verdieping, etc. Tur esaki eigenlijk nos ta haña bèk den forma di un dashboard, esei ta algu ku nos ta haña online. Anto einan nos por hañ'é den nos tin diferente tema, nos tin e tema di demografia, e tema di werken en inkomen. E dos temanan ei ta pa duna konteksto eigenlijk. Bo tin e parti demográfiko, bo tin informashon básiko, por ehèmpel, kuantu persona ta biba awor aki na Boneiru, for di 2011 te 2024, promé di yanüari, mas detaye tokante e kantidat di habitantenan. Tambe bo tin un parti over di werk en inkomen. E personanan ku ta tuma parti den e forsa laboral. Pero waar het over gaat e ta e parti di wonen. Esei ta nos ta haña un kantidat di kantidat di obiektonan per wijk. Dus Rincon, Noord Saliña, Antriol, Nikiboko, Playa Tera Kora i tambe un buitengebied. I tambe total. Pa e totalidat di isla nos a mira ku nos tin 11070 kasnan i pa per wijk esei ta esun ku mas tin ta Noord Saliña ku Antriol. I mas aleu Esther Meijer Sedney di CBS ta duna detaye tokante dashboard di investigashon riba opheto kual ta trata di edifisio na Boneiru. E dashboard aki ta permití pa monitoreá estadonan i funshon di edifisionan. Nos tin e parti di woonfunctie, ke men kiko ta e funshon eigenlijk gebruikersfunctie, ki ta e funshon di e e obiekto. Anto di nos tin un tabel kaminda nos ta nos ta mira ku e tin algun tin woonfunctie, algun tin un bedrijfsfunctie, Logis, logis functie tambe. Dus esei tur bo ta haña ele den e den e dashboard. Tambe bo ta haña aantal woningen naar status, dus bo ta haña e kantidat di obiektonan ku ta in gebruik. Bo tin algun ku a kuminsá wòrdu traha òf ku ta den verbouwing i bo tin algun ku no ta den uso tambe, esei tambe bo ta mira den esei. Den e kaso aki ta promé aña ku nos a hasiel e ta e nulmeting, dus e ta e ta bay forma e base ku nos a kuminsá kuné, pero ta e idea si pa nos bay ripití ori pa nos por mira e desaroyo kon esei ta kompará ku awor aki 2024, aina nos ta mirando ke ku ki frekuensia nos ta bay hasi esei, pero e riba bo por tin tòg un komparashon ku e periodonan anterior, pero e riba 2024 ta bay forma e base. E personanan ku hasi investigashon ta loke ku nan a mira, no ta tin akinan nan nos no a hasi niun entrevista, simplemente e waarneming di e persona, dus no ta tin espasio pa nos a mira oke ki ora e momen e kas aki a wòrdu traha, kon bieu e ta, ta pur e waarneming di e persona. Dus nan por mira si por ehèmpel e kas aki ta den uso, e kas aki bo ta mira klaramente ku e ta bandoná òf bo ta mira ku el a kuminsá wòrdu traha òf e ta den proseso di di verbouwing. I nos ta hasi pase pa nos informenan for di Hulanda. E lider di BBB Caroline van der Plas ta menasá renunsia komo parlamentario di tuma retiro si hasi redukshon a largo plaso den krio di bestia. E minister Wiersma tin planeá pa redusí e poblashon di bestia manera a lèk awe mehinta. Ora kompanianan ta wòrdu bendí pafó di e famia, derechonan di bestia ta wòrdu di skim òf. Lider di partido Van der Plas ta deklará ku e plannan ta resultado di mal polítika di gabinetenan anterior. Segun e, ministernan anteriormente a yega di hasi akuerdonan ku e Komishon Europeo. Van der Plas ta agregá ku awor nos tin ku sania e desòrdu ku un minister di BBB. E partido ta enfatisá ku e poblashon di bestia a mengua konsiderabelmente for di 2016. E partido ta enfatisá ku redukshon fòrsá di e poblashon di bestia no mester sosodé en todo kaso i ku a ser akuerdonan tokante esaki tambe den akuerdo prinsipal entre PVV, VVD, NSC i BBB. Van der Plas tampoko no ke skimming of animal rights, pero sí nos ke garantisá ku no tin redukshon fòrsá den e poblashon di bestia. Esaki ta e úniko manera na e momentunan aki, e lider di BBB ta bisa. Si en bèrdat tin un krimp fòrsá na Hulanda, e lo renunsiá komo parlamentario. Mi ta apsolutamente kontra di esei, si e wòrdu implementá aki, e ora ei mi lo bai. I nos ta hasi pase pa nos informenan den region. For di Kòrsou nos tin ku gobièrnu ta informá ku pa garantisá kontinuidat di kuido den CMC i pa protehá salubridat públiko a inkluí kontribushonnan finansiero adishonal spesífikamente destiná pa CMC. Den e presupuesto nashonal pa binti 25 i pa mas aña. Mi kurason ta bati pa CMC. Ta p'esei tambe den e presupuesto ku awe mi a entregá na Parlamento, nos a pone fondonan adishonal pa CMC. Nos ta papia kinanan di un montante di 58 mion pa 2025, 58 mion pa 2026. Pa 2027 e ta bira seis ocho, 68 mion. Mesun kos ta konta tambe pa 2028. Kon e sèn aki ta wòrdu repartí? 18 mion ta wòrdu destiná pa e gastunan di e edifisio. 10 mion ta wòrdu destiná pa kubri gastunan di hendenan indokumentá. Anto awor e chèri riba e bolo. Nos a reservá 3 mion pa kubri e gastunan di personal di e zuster i e broeder. E sèn einanan ta wòrdu usá den negosiashon entre CMC i e vakbond pa por drecha e salaris i otro kondishonnan laboral di e personal di kuido. Nos kurason ta bati pa e zuster i e broeder tambe. CMC a kosta pueblo 625 mion florin. E enkuesta parlamentario a kosta pueblo 800 mil florin. A konstatá masha hopi iregularidat, pero 19 parlamentario no ke pa hasi denunsia ofisial na Ministerio Públiko. P'esei nan no a sostené e moshon di TPK, esta Trabou pa Kòrsou, pa entregá denunsia na Ministerio Públiko. Pa nos, e desishon ku kada frakshon den parlamento tuma nos ta respetá. Nos trabou nos ta hasié pa pueblo, anto ta pueblo ta esun ku tin ku mira i husga despues. Echo ta si ku a keda probá ku niun hende no ke hasi denunsia despues ku 526 mion florin a wòrdu gastá pa traha un hospital nobo ku a sali 200 i piku mion èkstra plus 40% for di e loke tabata ta e 200 i piku ke men kasi 400 mion èkstra. Anto banda di esei parlamento awor pa pone chai riba e bolo ta gasta 800 mil florin, kasi un mion pa un enkuesta parlamentario, e promé di pais Kòrsou. Anto yu hende ta kla pa hasi denunsia, kaminda tin un lista i sigur un 30 kos di iregularidat kontra lei, kontra lei di kontabilidat, kon rapòrtnan ku SOB, rapòrt ku Dumisa CFT tambe, inkluso rapòrt di SBTNO i rapòrt di Kontaduria General ta mustra riba kosnan ku a bai robes i kontra di lei, mal maneho, mal gobernashon i asta hendenan ku a firma dokumentonan ku no ta outorisá pa saka sèn. Anto bo ta mira kinan ku un par di miembro di parlamento no ta di akuerdo pa duna hasi denunsia. Pasobra na Kòrsou i ora nos ta biba riba persepshon. Anto ami ku ta bin for dje parti polisial no ta bai riba persepshon, pero nos ta manehá i trese kos dilanti basá riba echos. Anto tin echos den dokumentonan ku ta mustra ku no ta señora Camelia Römer so a tuma desishonnan, pero señora Zita Jesus Leito tambe na momento ku sigur por a deshasí di henter un balas di dam. Bo tin otro eks ministernan ku tambe a skohe pa traha ku un balas di dam ku na e momento ei tabata bou di investigashon i a haña straf i a yega na akuerdo pa paga but di ontduikbelasting. Ku tur esakinan bo tin eks Kon ta bisa premier di e gabinete Betrian ku tambe for na kuminsamentu henter esun di e tereno di Amstel tabatin kosnan poko straño ku a tuma lugá ku esakinan. Bo tin tambe sigur señor Asjes tempu ku e tabata presidente di parlamento pero tambe bo tin señor Daniel Lodge ku a bisa e ke pa pa bai di akuerdo ku tur asuntu di di traspaso di Amstel pa bai otra banda ku e ta ke pa dun'é kon ta bisa vrijwaring. Kuenta kosnan masha straño ku ku a wòrdu konstatá ku mester un investigashon di Ministerio Públiko pega na sobrá hechosnan. Hecho ta ku nos tin sufisiente hendenan ku nos a skucha durante di e di e investigashon pasobra mi ta den e komishon nos tin sufisiente proces verbalnan verbalnan traha anto di cosa ku a tuma lugá tambe dokumentashon anto pa awor bo haña bo ku un presidente di parlamento ku ta bisa bo ku ami no ke duna denunsia ami no ta duna denunsia ku a buta ku despues ku nos a firma e moshon di MFK kaminda ta di palabra denunsia. Despues ku nos a firma nan a bin kambia esaki. Anto e nos a bisa nan apsolutamente ku no, kita nos firma for riba e dokumento ei, pasobra nos ta un kara, un palabra, un karakter. Ta pa basta tempu kaba por mira ku Parlamento di Kòrsou ta faya tur dia ku reglamentu di òrdu. Pueblo mester di parlamentarionan ku nan tin konfiansa den dje. Parlamentario Calmes ta amplia. Korekto, no ta esei ta loke tin e pueblo di Kòrsou basta disgustá. Nos ta manera ku no tin hendenan ku por bisti kason mas den Parlamento. Promé ku esei mi tin ku bisa ku ta pa basta tempu kaba nos por a mira ku Parlamento di Kòrsou awor aki ta e temporada un ku tin un Parlamento mas swak den historia di pais Kòrsou. Un Parlamento ku ta faya tur dia di nobo ku reglamento di òrdu, bo tin un presidente di Parlamento ku práktikamente pueblo ta bisa e no ta sirbi, pasobra e no ta tene nada na òrdu, e laga tur kos bai fo'i man. Anto ke no konosé su reglamento di òrdu tampoko, por sierto si e keda reflehá kada bes. Pasobra p'esei e gobernante orgániko si ta demostrá di ta kana un kaminda, un liña, p'esei nos ta keda bisa bo ku nos ta un kara, un karakter, un palabra. Loke nos a bisa ku nos ta bai bin ku un moshon. Anto nos a, ora ku nos a habri nos disertashon nos a bisa ku nos ta bai bin un moshon pa hasi denunsia, pero nos a bisa tambe si e si e moshon no haña sosten, nos mes ta entregá denunsia, nos ta bisa ku ta esei nos ta bai hasi ora aki tambe. So nos si no ta kambia òf bira palabra. Pueblo mester di parlamentarionan ke tin konfiansa den parlamentarionan ku loke nan bisa nan ta hasi di bèrdat. No no mester di parlamentarionan ku ta baila segun sason di di e musika ku ta zona. Pasobra esei no ta liderazgo pero esei ta kobardia. Bisa mas tuma nota di loke e korant a saka. Anto mi tin ku bisa hopi un parti chistoso tambe serka kaminda hendenan a traha riba plataforma di media sosial i kambia e kopstuk di e korant anto nan a skibi Ku Ministerio Públiko no tin sufisiente kapasidat pa sigui betrian o Mario un ratu, pero mi por komprendé kennan ke men di. Hecho ta si ku Ministerio Públiko no ta asina e e komo ta bisa e relashonista públiko di nan a sali papia señor Gouverneur. Sa mester bisa no ta bera ku nan no tin kapasidat, pero ku nan no ta bera ku nan no ta kapasitá, pero nan tin un tiki problema ku kapasidat bèrdat si ta nifiká hende, hende pa hasi e trabou. Pero esei no ta nifiká si, pasobra hopi hende ta bruha e kosnan den otro. Ministerio Públiko a bisa a bisa esei mas den pasado, pero no ta nifiká ku e brasa largu di hustisia no ta bati na bo porta un dia. Pasobra nan no a bisa ku nan lo no hasi investigashon i ku nan lo no sigui kana dilanti. Kos por tarda, nos tur sa ku tin ora bo ta yaba ta schuif bo ta prioridat na sierto kosnan, pasobra ora bo ta bo ta tekort na hende, pero nan lo hasi investigashonnan si. Anto nan no bisa wòri kabes ke si den parti di enkuesta parlamentario, so mi mes ta traha polis, mi mes ta traha rishershi, ke mi a denunsia nan mi ta bai hasi, mi ta bai buta nan kant en klar pa nan, di manera ku Landsrecherche, Ministerio Públiko por ta mester ta kontentu ku nan tin un eigenlijk un rishershi awor den Parlamento di Kòrsou ku ta hasi e trabou pa nan. Enkuesta parlamentario a revelá ku parlamentario Brownbill ta señor hipókrita mayó den historia di Kòrsou. Señor Brownbill a hasi tur loke ta na su alkanse i asta kibra ku reglamentu di òrdu pa defendé i buska hustifikashon pa presidente di parlamento. Esaki no a denunsiá na Ministerio Públiko den kaso enkuesta parlamentario CMC. Bon, no a yega na e konklushon aki sigur na momento ku bo ripará ku Ora ku MFK a kambia kos den e moshon despues ku mas firm'é, a bin redundá ku ta paso presidente di parlamento a bisa ku e no ta hasi denunsia. Artíkulo shete di reglamento di òrdu di parlamento ta bisa, anto shete G ta bisa ku presidente di parlamento mester huur uit tur loke ta e tareanan i òrdunan i besluitennan, e desishonnan ku wòrdu tumá den Parlamento di Kòrsou. Ta mester si Parlamento manda presidente bai hasi denunsia no, no ta presidente di Parlamento komo Charetti ta bai hasi denunsia, pero ta presidente di e instituto. Tur hende ke sinta manera mis riba e stul, tur hende ke hunga bunita, pero tin tin partinan dushi, pero tin partinan ménos dushi. Anto bo tin ku hasié, pero dikon señor Brownbill ta señor hipókrita mayó? Pasobra señor Brownbill ora ku mas hasi un diskushon den sala, señor Brownbill a tribi di tin e kurashi di lanta kibra ku reglamento di òrdu i papia sin ke tabata tin ku papia na e momentu ei meimei di un amienda, e kos ei no tin mag, bon pa nos eduká pueblo, presidente ta permitié, anto tur esei den e ansha ei ta pa señor Brownbill bisa ku e ta haña ku Minister ta ku señora presidente di parlamento mester check ku e griffier pa wak si presidente tin mag di hasi denuncia. Siendo ku un par di tempu pasá tabata señor Brownbill, e mes señor Brownbill ku a tuma desishon via un komishon pa bisa presidente hasi denuncia kontra mi si. Anto awor si e ta wak si mester wak si presidente tin mag di hasi denuncia. Anto un karakter asina di un hoben den politica ta un hoben sin karakter, ta un hoben sin palabra, entonces si ta hipocrita mayor. Ta p'e motibu nos yam'el asina. Trabou Kòrsou e gobernantenan orgániko ta pará stabil na Kòrsou aki sigur. E polítikonan, ku mi yama e partido kontrario polítikonan ei, nan ei, mi ta kere lo tin hopi doló di kabes ku nos, pero pueblo si ta kargando ku nos kada dia ku ta pasando mas i mas. Nos ta bon pará Tin ku bisa, por sierto, anto mi ta garantisa bo den nomber di Dios ku Trabou pa Kòrsou tei bèk ku mas asiento e siguiente elekshon. I nos ta ban pa un korte komersial. Ora nos ta bèk, nos tin nos informenan for di Aruba. E-Zone Bonaire ta informá ku for di promé di mart 2024, ora bo ta manda bo paketenan di Amsterdam pa Boneiru, bo tin ku usa e siguiente adrès aki di e siguiente manera, bo nòmber, bo fam, E-Zone Bonaire, Thomas R. Malthusstraat unu pa tres, Adams Building, unu sero seis seis JR. Tuma kontakto ku bo agente lokal promé bo hasi kompra òf pa mas informashon bishita eZone Bonaire. I kòrda ku eZone bo ta haña mihó preisnan, transporte aéreo direkto for di Amsterdam pa bo adrès di eZone na Boneiru i hopi mas benefisionan usando eZone. Pa mas informashon bishita nos wèpsait www.getezone.com. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza. Cerveza Zulia. Everfresh, e juice den bòter di glas number unu di Boneiru. Ah, dushi! Bon bini bek den nos sintonia y nos ta pasa pa nos prome informe for di Aruba. Djarason, durante un conferencia di prensa, un di e preguntanan cu a bin dilanti ta cu si Otmar Oduber ta cla pa bay eleccion. Su caso lo bin dilanti na november y ley no ta strobe di participa na niun eleccion. E kaso na novèmber no tin ningun relevansia den e kaso aki pasobra pa lei naturalmente mi por partisipá na kua elekshon ku mi ke na e momentunan aki. Mi ta un persona ku no awe, den pasado ya kaba bisa na e momento so ku mi mester wòrdu kondená pa kiko ku mi wòrdu kondená apesar di ku lei ta permití ku bo por ta den parlamento mi no ta kere un hende ku ta wòrdu kondená por por sinta ni den parlamento di pais Aruba sigur no komo minister ku tabata e kaso tambe den pasado. I den e kaso aki nos tur sa e rason pakiko gobièrnu a bai kas. Gobièrnu no a bai kas pasobra tin un pleito entre e pareha, den e kaso aki ku ta ku ta di e same sex marriage òf òf di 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 e partidonan polítiko Raiz ku ku mep, sino ku el a bai kas pasobra kier schakel uit Otmar Oduber. Tur hende i e gobièrnu aki sa Muy partikularmente Prome Minister señora Evelyn Wever Croes i i i tur hende rond di komunidat di Aruba awe sa ku e kaso aki no tin ningun base. E kaso aki ta un kaso di persekushon, e ta un kaso simpelmente ku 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 manera manera bo a bisa un rato pasado Otmar mester a bringa sinku aña largo pa por fin e kaso por kom voor. E tabata un kaida di gobièrnu pa perkurá ku Otmar ta wòrdu uitgeschakeld i wòrdu saká for di e sistema elektoral p'e próksimo elekshon. Lei ta permití ku mi por partisipá. Mi lo tuma un desishon naturalmente manera mi a bisa den e próksimo dianan kiko ta bai ta mi desishon final i esaki lo wòrdu partisipá otro siman manera mi a bisa tambe na komunidat di Aruba, na esnan ku ta yamando, mi ke gradisí tambe e gran kantidat di hendenan ku ta yamando. I e ta un desishon personal ku mi tin ku tuma huntu ku mi yunan. Komo Minister di Asuntu di Adultonan Mayor, señor Arends por a kambia e bida di e penshonadonan na Aruba. E no hasi nada, keriendo ku e tabata por a solushoná e problema. Tin bintishete mil hende kobrando penshon na Aruba. Señor Oduber ta amplia. Minister Urs Arends ta karga Un di e responsabilidatnan mas importante, hopi hende por ta por a wak su kartera komo un kartera prèt, komo un kartera di kosnan ku no ta importante. Laga mi para un ratu ketu. Señor Ursel Arends por a kambia bida di nos penshonadonan na Aruba. Di bintishete mil hende ku ta kobra penshun kinan na Aruba, señor Ursel Arends por a kambia nan bida. E no a hasi nada. El a pone un number di telefon keriendo ku esei por solushoná e problema. E no a perkurá pa nos grandinan haya remedinan ku nan mester. E tin e kartera. E no a perkurá pa nan no paga inhustamente belasting i primanan despues ku ya kaba nan a yega edat di 65 aña. E no a perkurá pa nos grandinan ku ta kobra ménos di ochoshen pa nuebeshen florin na penshun. Tin hende ku ta kobra treshen, kuatroshen florin na penshun akinan na Aruba. Kon bo ke pa e hendenan aki biba? I señor Ursel Arends a duna 30 florin. Mi sa si ta e a dun'é tampoko, òf si ta via gabinete a fors'é, pero 30 florin. Kaminda ku nos tur sa ku e diferensha ta hopi mas grandi ku esaki. Señor Ursel Arends tabata tin e kartera di medio ambiente aki na Aruba, naturalesa. No a hasi nada riba e tereno aki. Parkietenbos, Selimar, ku ta parti di su responsabilidatnan, a laga un rapòrt kompletamente kla. Awe nos ta mira ku den korte ta wòrdu traha un rapòrt ku ta bisa ku e maneho ku tabata tin pa incinerator tabata e kaminda pa kana. Lamentablemente awe si señor Ursel Arends a sigui e maneho ku Otmar Dubera laga tras e tempu ei, via rapòrtnan ku no Otmar Dubera traha, Pero profesionalnan, expertonan na Aruba den tur ramo, incluyendo sector priva y sector publico, si el a ehecuta e plan ey, awe nos tin un incinerator grandi na Aruba cu ta cu ta maneha sushi di pais Aruba, nos lo tin un sanitary landfill pa deposita tur e parti peligrosonan cu tin den sushi y nos no lo tabata tin un dump na Parkietenbos mas Pasobra un Arubiano comerciante local e tempo ey a gana e destaho publico pa por a pone full Parkietenbos na zonnepanelen y produci naturalmente energia pa nos pais na un forma limpi. Den gobernacion di e tres ultimo añanan por bisa cu minister demisionario Ursell Arends tabatin e careteranan di mas pisa y no a logra soluciona niun di e problemanan cu tabata den su caretera. Riba transporte Kiko a wòrdu hasi? Desaster na Arubus, desaster na Aruparking, insulto den transporte públiko kontra tur hende, kontra e taksista, kontra esunnan ku ta traha ku UTV, ku ta traha ku ATVnan na Aruba. Siendo ku bo por a regla nan, ku mester bin i ku mester bin reglamentashon, sigur. Pero e karakter, e forma e di egoista, e forma arogante ku bo ta kere ku ta bo ta disidí riba tur hende, a pone ku tres aña i mei despues ku señor Arends, Ursel Arends ta minister di e kartera pa mi mi ta konsiderá mas importante di pais Aruba, nada a wòrdu hasí, nada a wòrdu lográ, al kontrario bo a boikoteá, bo a menshoná entre otro e hotèl den e kaso aki di Embassy Suites, bo a bai den historia komo e úniko minister ku a hiba su promé minister korte Den e kaso aki, e promé minister den Reino Hulandes ku a hiba su mesun promé minister korte pa despues bo keda bringa invershonistanan aki na Aruba a sabiendas ku bo no tin rason. I mi ta kere un rato pasá mi a bis'é tambe den un rueda di prensa, tur hende ta papia di polítikonan nobo, mi ta kere mester papia di polítikonan íntegro. Mi sa trata papia di polítikonan ku ta ehekutá, ku tin kohon, ku tin e bala pa tuma desishonnan ku ta hasi un diferensha pa e bida di e komunidat di Aruba. Ama hasi ele den kareranan di naturalesa, ma hasi ele pa loke ta trata infrastruktura, dunando mas di 2000 hende tereno despues ku nan tin binti, bintisinko, trinta aña wardando. ku a risibí nan tereno, ku a pura traha nan kas i a hasié riba tereno di turismo ku tur hende por mira awe e éksito ku nos turismo tin. Presidente di Staten saliente, Edgard Vrolijk, a indiká ku loke a pasa den Parlamento tabata un komedia, un komplòt kontra di su persona. Tur e tempu a kritiká avp, pero djaluna frakshon di Raiz a bai uni su mes ku avp, ku ta un partido ku ménos por papia di integridat. Tur es tempo bo ta critica avp y na e momento ki bo ta uni cu avp, un partido di integridad halto segun nan, cu ta e unico partido cu tin derecho pa integridad, awe a uni cu e partido cu menos por papia di integridad pa asina saca un hende cu semper a traha riba leynan di integridad. Un persona cu a traha e ley di financiamento di partido politico, e ley di screening, e ombudsman pa pueblo y asina e por sigui e cambionan constitucional cu awendia Aruba por wordo reforsa, esey mi a haci corectamente y naturalmente na e E cos ta asina ki nan speed, nan papia, nan nos papia tiki cla, pasobra mi a scucha hopi hende ta lastra mi cada bes, pero un cos si, ami por sali den cu mi cara na halto, cu integridad na halto, pasobra e prijs di e stoelnan, ami no ta bay paga e prijs of acepta e chantahenan pa mi keda den e stoel. Dus, y esey a costa mi cabes tambe den cuadro di integridad. Dus, e no tin haber nada, nada, nada cu Eigenlijk nan ke democracia, e ta gewoon un persecucion politico y awe pueblo ta bib'é y naturalmente pueblo e fonda kens, pueblo for wak, e ta wak esey, pero ami ta orguyoso di locual mi a construi pasobra cu esfuerzo, hopi dedicacion, pasobra ami ta un hende asina, esnan cu conoce mi na scol sa cu na Macuarima con nos a progresa durante cu mi ta nan y sigur kinan tambe ke mesun fortalece mi a bin pa traha kinan y naturalmente sirbi pueblo. Awor, Señor Vrolijk, segun nan ta splica, y Misha entre un di nan, cu cada ken ta vota segun nan consenshi, esey el a bisa, y ta sinti cu bo ta sigui ordo di cocolishi pa asina atende reunionnan. No, esey no ta berdad, esey no ta berdad. Ami semper a traha, el a usa e palabra imparcial, no? Imparcial, esey ke mi ta sirbi. Ora e imparcialidad ey a kibra kico? Ta ora cu mi no a haci kier di rais? Esei ta imparcialidad, so mi no a haci bo kier, dus esei ban leu mai cu muchachada, ke men semper m'a dirigi mi reunionnan manera debe ser. Awo, mi ta un homber fuerte den mi palabranan, mi ta fuerte den mi accionnan y mi ta un homber cu sibi regla. Ke men, si bo no ta gusta regla, ya, so be it. Pero, atrobe, locual cu nan trece dilanti hopi biaha ta emocion, emocion y emocion. Nan m'a scucha, mi ta tin integriteitsscanning. Esei ta un di e promenan cu nan a trece dilanti den reunionnan cu ta ta bay bin e dianan anteriornan, unda cu ami a kibra integridad, pero nan por a muestra niun camina. Ami kibra integridad. Ami a traha kinan. Bo ta wak mi ta sali cu un bot di serbes cu auto a sali bay? No, un tama a skibi regla dje sinku punto tres i mi no ta hera di e mesun reglamento cu nan a skibi. Ke men, abo a sali na haltu cu un bot di serbes. Ami no. Mi kibra integridad. Dus ke men no papia mi cu e kense. Ora nan no ta tawor cu integridad, nan a bin en tin leadership. Ruman, si mi no tin leadership, awendia lugar aki no ta asina. Leadership ta ora bo ta guia bo hende, pero poko politiconan cu ta dedica na bay trabou personal, esey tambe ta falta integridad. Esey bo ta papia, esey no falta leadership, esey a yama sinberguenseria. Pasobra bo tin cu traha djaluna pa djabièrnè aki den, en bes cu bo ta traha djaluna djarason tur otro caminda y mi ta spera, mi ta spera anto cu nan no ta cobra. Pasobra cu un ley tambe cu ta bisa si bo ta cobra pa bo trabounan den bo werkzaamheden, cu bo tin un compania of no, cu bo ta doño dje, bo tin cu declara bo entrada. Ami por declara tur cos, pasobra ami tin nada. Señor Vrolijk a duna di conoce cu e por sali for di sala di Parlamento cu su integridad y cara na laira. Su persona no ta bay paga e prijs of chantahe pa e keda sinta riba e stoel ey. Pasobra mi integridad ta halto y mi no ta bende pa niun hende. Anto p'esey nan ta papia di imparcialidad, kiebro di integridad, e con ey pasobra mi no a cambia proceso ni pa nan ni pa mep. Anto esei ta e prijs ku mi ta paga awe. Pero atrobe, mi kara na haltu, pasobra e hòmber aki por papia di integridat. So ami no mester un hende korupto pa vota pa mi pa mi keda den. Awe mi ta bai kas ku mi frenta na haltu i mi ta bin bèk mas duru ku nunka, Smith, pasobra trabou ken kaba, pueblo, hopi hende ta pensa ku hende gusta bo. Nan gusta mi style. Mi por wòrdu difamá tur dia. Bo ta gusta, nos tur ta gusta. Ami ta tuma ño na malu, pero esei ta e parti di polítika. Pasobra si nan no ta papia riba bo, Smith, lubidá. Pero e e trato inhumano aki, e e e calumnia, e politica vies ki nan a trigger mi bek, a trigger mi bek pa bai di un biama y seguramente mi no ta sali dje den. Speed, wak, mi no ta duna niun hende un honor pasobra mi no haci nada malo den mi bida. Anto mi ta mi ta sosteniendo mep, sosteniendo mep, ora e palabra e bon, sosteniendo mep pasobra Raiz no ta sostene mi, esey ke mi ami no ta sostene Raiz. Y den e caso ki e matrimonio a kibra, dus ami ta sostene mep. Dus si bo awor aki nan, muy pronto lo mi ke wak unda oposishon ta pará. E mesunnan ku awe, awe, awe a vota ku Raiz, wak atrobe, nan mi anunsi'é, pasobra mi a skuch'é por ta hende no skuch'é. Ami tin lopende zakennan ainda ku mi a laga atras. 18 di sèptèmber riba ròl ta e e taksi. Anto mi ke sa, e dia ei mi ke pa tur taksista ku ta pasa pitra mi kinan, ku ta bai ariba. Mi ke wak unda Mike Eman ta pará ku su moshon di deskonfiansa ku el a hura. Mi ke wak unda Gerlin Cruz ta pará, pasobra awe, awe, ku e votashon aki, nan a laga taksista, a laga tur hende kai pa mantené Ursula Arends su maneho. Esei nan a hasi awe. Esei skucha bon taksistanan. Awe, Mike Eman, profeta falso, Gerlin Cruz, profeta falso, a sostené Ursula Arends su maneho kontra bosonan. Ke men, dia diesocho, minister bin kinan, tenzij ke e voorzitter kinan ku tin e bevoegdheid di kansel'é tambe, no? E por kansel'é, pero riba ròl, diesocho sèptèmber, lopende zaken tin e permiso di taxi, dus e taxivergunning e problematica, un reunion ku a wòrdu pidi inderdat, pero segun schedule bo ta alineá, ke men e ora ei mi ke wak e kara di esnan ku ta propagandá, mi ke wak Walk your talk. Awe bo a sostene Raiz. Awor mi ke wak kon bo ta dia diesocho tam. Minister Wever a indiká ku pa yama elekshon na desèmber no t'e mihó opshon. E mihó lo tabata pa por a kompletá e periodo di gobernashon i kaba ku e proyektonan ku tin pendiente i yama un elekshon nobo pa fin di mei òf yüni manera ku tabata programá. Sigur sigur e ta fastioso ku nos ta drenta den kampaña. Nos no ta nos no ta kla p'e den sentido pais Aruba no ta kla p'e. Nos ta kere ku e mihó lo tabata pa nos por a terminá e periodo di gobernashon aki, terminá e proyektonan ku tin i yama un elekshon den fin di fin di mei, yüni manera ku ta ta programá. Dus mi no ta kere ku ningun hende na Aruba ta sperando un elekshon. M'a skucha tambe ku partidonan ta kla pa elekshon. Mi ta bisa ya kon bo por ta kla pa elekshon si bo ta bes ta gobernando? Anos ta gobernando tur dia, dus no tin tempo pa sinta prepara pa eleccion. Dus anos no tawata tin ningun intencion pa nos yega einan n'e momento aki. Ta kere tin trabounan importante pa haci y esey ta e compromiso cu nos tin, cu nos ta bin ta haci y mi ta kere manera mi a menciona cu di berdad ningun hende ta gana cu un eleccion n'e momento aki. E compromiso di señor Wever ta keda cu Raiz pa e eleccion venidero? Si, wak, nos ta kinan para hunto, mi ta kere esey ta, mi ta kere ta e señal. Nos tin retonan grandi, pais tin retonan grandi y Raiz a bin ta promete pa busca solucionnan concreto pa esey y nos ta bay sigui traha pa pa concretisa esey tambe. Señor Wever ta convenci cu e proceder cu a culmina na locual ta e disolucion di e gabinete Wever-Croes awe ta e proceder corecto? Wel, e proceso ta un proceso, ban pone cu cu si na momento cu un partner ta constata cu tin loke nan ta yama un politieke vertrouwensbreuk, ku bo por kana bin gobernador i entregá e retiro di e gobièrnu i esei a bai manera e prosedura ta preskribí. Dus e por e proseso ei a kana su kaminda i e ta e ta korekto, pero atrobe e ta lamentabel ku nos yei kinan, manera señor Arends a menshoná, nos a duna opshon pa presentá otro kandidato di mep ku lo a konta ku aprobashon di señor Kamperveen i señora Raymond. Dus mep lo por tabata tin su presidente di parlamento awe. I nos lo por a terminá e periodo di gobernashon aki. I mi tambe kier pone énfasis ku na ningun momento, pero ningun momento nos a site ku oposishon, nos a hasi ningun deal ku oposishon pa nos pa señor Kamperveen por bira presidente di parlamento. Esei ta lamentablemente un mentira ku nan no por supstansiá i den tempu lo bo bai mira tambe ku no tin ningun tipo di aliansa será ku oposishon riba e tópiko aki. Ta lamentabel si ku no bo ta traha huntu bon. Den momento ku bo tin un diferensia di opinion profeshonal kaminda bo ta bisa dos parlamentario no ta kere mas den e den e ban pone e manera kon presidensia di parlamento ta wòrdu hibá ku bo ta bai haya bo ku tipo di atakenan aki. Esei nos ta lamentá, nos ta wak tur kos ku ta saliendo riba Facebook, bo ta bisa nos ta spera ku na binti 24 politikonan i sigur politikonan di un partido ku nos a goberná ku nan tres aña lo lo no a rekurí na ban pone na e tipo di ekspreshonnan ei. I nos ta hasi pase pa nos informenan internashonal. Merka a imponé sanshonnan nobo kontra funshonarionan venezolano. E medidanan nobo ta inkluí e lider di Konseho Nashonal Elektoral, esta CNE, i Korte Supremo di Hustisia, esta TSJ, ku a stroba un proseso elektoral transparente i e publikashon di resultadonan elektoral eksakto. We noted that more than 80% of the tally sheets, actas in Spanish, published by the civil society and the democratic opposition received directly from polling stations and corroborated by independent observers show a different outcome than that reported by Venezuela's National Electoral Council, CNE. In light of the ruling by Venezuela's Supreme Court. We urge the CNE to immediately publish the presidential election voting results from all polling stations and allow for the impartial verification of results by independent observers to promote credibility, legitimacy, and transparent electoral process. We take note of the United Nations Panel of Experts interim report, which found that the electoral process fell short of the basic transparency and integrity measures essential to holding credible elections. The panel reviewed a sample of the actas in the public domain, which exhibited all the security features of the original result protocols. Now is the time for all Venezuelans to begin constructive and inclusive discussions to resolve this electoral impasse and restore democratic norms peacefully in accordance with Venezuelan electoral law and the wishes of the Venezuelan people. We are gravely concerned about the reported human rights abuses and violations following the elections, including those involving repression, arbitrary arrests and detentions, killings, denial of a fair trial guarantees, as well as intimidation tactics against the democratic opposition, including the raid of the opposition's headquarters. We express deep concern with the politically motivated arrest warrant by Venezuelan authorities issued on September 3, 3rd for Edmundo González Urrutia that has forced him into exile. It is imperative to promote respect for human rights and fundamental freedoms in Venezuela, including the right of individuals to assemble peacefully without reprisal. On August 16, the OAS resolution, which passed by consensus, made the region's position clear. Our statement and actions at the United Nations, the OAS, and elsewhere are a testament to the strength of member states' commitment to promoting human rights and the rule of law. We fully support an inclusive Venezuelan-led process to reestablish democratic norms in Venezuela and stand by the millions of Venezuelans who continue to risk their life and well-being for a more democratic, prosperous, and secure Venezuela. E ex-presidente peruano Alberto Fujimori a fayece na edad di 86 aña. Su yiu muhe a anuncia esaki. E tabata presidente di 1990 pa 2000, pero despues a sali den noticia principalmente pa motibo di acusacionnan contra dje. E ex-presidente di Peru, Alberto Fujimori, a sali for di prizon na december pa medio di un indulto humanitario. El a fayece na edad di 86 aña den su cas na Lima, unda e tabata recuperando di tratamento pa cancer di lenga. E noticia a wordo confirma pa su yiu muhe, tambe un politico y ex-candidato presidencial. Despues di un bataya basta largo contra cancer, nos tata, Alberto Fujimori, a caba di sali pa topa cu Señor. Fujimori a wordo condena na 25 aña di prizon pa su envolvimento den asesinato di 25 peruano na aña 90. Na final di aña pasa, el a wordo poni den libertad trempan pa motibo humanitario, pasobra e tabatin problema cu salud. Na 1990, ex-docente di matematica y presidente di universidad sorprendentemente a yega na poder door di a derota e escritor Mario Vargas Llosa. E pais a sufri di inflacion masivo y violencia di gueriya. El a logra restaura economia, entre otro, door di privatisa compania estatal. Un barco di container a accidenta na Willembrug, na Rotterdam. Door di esey varios container a cay na awa. E choque a sosode alrededor di 8.45 di mainta. Testigonan a bisa cu por a scucha un explosion enorme. Cinco container a cay for di barco. E containernan a drief den direccion di brug van Brienenoord. E prome barco cu a nabega su tras realmente mester a haci un parada di emergencia. No ta cla kico tin den e containernan. Cuater container a wordo sigura. Un container a sink, pero a wordo localisa e vocero a bisa. Lo bay scucha e capitan. Probablemente el a calcula e altura di brug malo. Tin daño na brug, pero con malo e ta no ta conoci ainda. I kerido televidente i oyentenan, di e forma aki nos a yega na final di otro E-News di Energia TV. Nos ke gradisí bo inmensamente pa bo atenshon i no a keda nos nada mas di deseá abo i bo famia un felis i dushi anochi te mañan, ku poder di Dios.